Daefzir lafkhoer laqkhaq maqtser nya-eu heu-aq, tiqjeq mirnae maqngeur-a. Nuinoeq ardzaer sharnoeq dzeur-eu mirnae, ardzaer khanqlanr dzeur-eu mirnae pyeuf-eu mae. Noeqshaq khanqlanr-eu jeq lawnmr jav mae. Gardzaq garkawv pyeuflar-eu jeq lawnmr jav mae. Aerkhawf ni aqdui daefzir lafkhoer pyeuflar-euq garkawv khoer nae bi mrlar-euq mirnae, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer laqkhaq tser-eu aer-eu heu maqawf-a. Noeqshaq-eu jeq taef-aer byan-awr, nuikhanr maqshir nya-eu jeq taef-aer byan-awr, noeqshaq khanqlanr-eu jeq taef-aer byan-eu mir-a. Aqdui ha saqtiq maqtaq nar-aq, aqdui ha daefzir lafkhoer noeqshaq khanqlanr-eu jeq pyeuflar-euq gardzaq garkawv khoer aqdui ha-anr mrlanr lar-awr nae aqdui ha nuisar maqof nya lafkhoer yawdaef yadaef mae. Khoermirnae, aqdui ha-anr baenae aqdui daefzir lafkhoer keuvle-euq shaqzanq hawr nae gardzaq garkawv pyeuflar-euq khoerdeuq aqdui ha nuima-anr uvlanr lar mir yanr-awq ghaq-ar de. Aqjox ghae khawfni, pyeuflar-euq gardzaq garkawv-anr heugawr aqdui ha nuima yawzif zif laer taq-awr nae, lavsav nyani khawf aqdui ha saqtiq yataq-eu mae. Nuinoeq nuidur nuima lafkhoer aqdui ha ghaq za bif mae laer, ngar aer heu naeq-eu jeq pyeuf ma de.